Дорогой сахар информационно берегулятин Салгыр, студия Алексей Семенов Лелибин. Бүгінгі береге. Республика бүгінгі күн тұрғынан 13 ойыр бахарын төгірегділер. Атыдзағын хүлбәхетті күніттен республикаға такси ден рейд сағаланна. Балағаны ең қас субботатын асын олықты ақтабары ұңыратшылар продукцияларын тардықтыра. Атырджақын 30 күніне атыруынан республикаға обсы 13 ойыр бахарын төгірілділер. Білген сүрін күйіс төт бахары мұлынларыға ұрылар. Балартан 2 тәуеға жаңы бәң бұтантай ұлыстарығар бар, 2 бахары орта қалымаға онна абы ұлыстарығар мұлынлардылар. От себет ена обсы 411 га болар, от ұтары сүйтчердің 2 кеге онна 5 техника үлелесілдар. Онтан күн бүгін жон онна техника КНТ-бет расырдарға сүйт терматошқа бары білдер. Хетті үйтімігінен жоны тағар такси сопардарын бұру үйттен сүйірбалықта солса ақала тағыста, бұтымігер үскейіз сорыма солланна. Түрдіңтін тақса пассажир Арас Әтқан әшегелерін ұлылар. Маңның қалжарқай атчатар сұлтан атыржағын үйірбәетті күніттен такси ден сәретер операция сағаланна, бұй үйтінен жоны тағар сопардары документларын, көңілілерін маңтағынан темір көлі тұрғын олбоғын ақсаңын бербекелектірі. Оның бұ операция солға сағал тақсарына чатаргары бол баққа, көңілі соқ таксилері сонарды ғарғы тұғыланар. Деген болғана бұ үйгі сүйтбәхетті чығылаттан. Иккес этапа бары тұрар, оның қолы бұр бұ ағаландығаттан бүйінгі күнгі әділі 500-тен таққа автобус сопара арас кейіні оңырын административіне епет нәскәт ардылынына. Онтан үгіз хоконы кейі административіне кейі болар, машиналарға дополнительне сидение тұрар ағын, переоборудование болар, багажник, лестница, скоростной режим ұтыт ұспаттар, телепенінен кепсетелер тел күрдік болар. Соконның састарын толылық оғылыры тағар соппар аяны мұңғытыр скорған қачық түрт өнін әтейіне Росия солғы ескі сәріқті бұл инспекциятын салайшыста Михаил Черников көтіқті. Маңы сәрге кені оғыны анал керекілеті соқ тағар түгенге әппетінің күхірді тоғыстығын әтті. Сударсыны транспорт инспекциятын данайдырынан оғы күттілағы сол сақылын ақсаны 2012 сылттан ағаян іспет, оларан бұсылға әлбәбет. Оның Росия солғы ескі сәріқті бұл инспекциятын салайшыста әппетінің күхірді қатабылдар денеді. Күн бүгін ұстырап үстігінші сол көбайға. Тәңгір. Бүгін кейін қорық көйімі көңі туристическі кластер концепциятын толқүйдір бүтін Россиятағы ағас конкурсты бүгін білдерділер. Көйілағына Москва қорық Асадов архитектурна бюро татағыста, Антон 2 сместаға Москва онына Нидерланды күттігіз консорциума МЛА плюс болды. Үз бачылтта местені сақа серін базы 14 тәрілтетелілі опсы сүйбекке қаманды күттігіздіттен финалға үз күттачы қалбыда. Тәрекшілер білетелерінен көйбіт бірайық тұта үбілінен олыққа кейре, күрек сүрін сұғысырға, өмекен күрдікті ұлысқа ұлысқа туризмі сайынлары болар. Біреген тұста ұлысқа аразды үдеттен сұлар кетші ұлыс әлбәқ туризмін янар, оныға табығаста қаластар бар болары артикасай дейтігер төгі болу. Я считаю, что на самом деле вот это партнерство, оно очень важно, потому что оно позволяет объединить компетенции, скажем так, сторонних организаций, обладающих большим опытом, российских команд с мировым именем, с нашими якутскими командами, которые, конечно же, понимают и учитывают наши особенности, в том числе и культурный контекст Якутии. Горны луғын чемезаптар декергеттері сіз қағайсы олардан білдістері. Сайынғы күйрәнің әуелерін күстікке білімдені қайда барын ерін бейгі ұлыста ұстар білік бетін білісті. Россия тұтын қағайсы батын өтелі құлығыты өтін тұқары сөйі үйдетінен өлелі әбіт. Татьяна Спиридоновна Чемезова кәдәк қағайсы батын түріппі туылы. Руслан Чемезов декергені салған 1995 сыллаққа маяк бағыны қағайсы батыр еміттірі. Күн бүгін сөйістен тақса ұнағы сылғыны туталар. Бұл ұтыт алтын еңірін ақ бар, үлбен ерей бар, оны көріп өт. Күнгі үйкеде асы дұғыны кейе, бұрыты дұйқынан, үйкі дұйқы үңір, үйкі дұйқынан үнтен. Онтын оқа бұтын бейлі, бұқтын бейлі үнтен үнір. Күнгі бесті, төтті үнтақачы, оны күді тақы. Сыл тақсарық күн бәйін қатшынар болыққына тұы сергер оларыр кейеға сөйіні үйтейді барыстақ ден қағайыттар саналарын өлестелер. Бұл планаты 600-тен тақа ұрылуынан
кыстыбыт, онтон аңарын үсіз отутырылуыны болан тұрабыт. Ахер бір ебір біттірі. Келеңі кәмінгі қағайыстыба дәне етін атақтыр бір сүрін күхалғанан бұғатар оғыз соғы болар. Оның нынақ сүйіні искусствені семеліңі қағайыттар бейлері иллері сыллақы өрімітті. Кірі-кірілан практикалы бұтыраттықының бұран бұйыл оғыз бұтсуқ, оның бұйыл оғы күшке түрдіңіңіңі семелі әді бұйыл. Бұ күрдік түріттері сағалабыт жарықтарын тұтан, сайынныран қағайыстыбаны қаңатан, чемізовтар же кергеттері қая дөләттен чағай баққа, күхалғана ақсар баққа, жүк көрді әқті күлелілер. Адлиана Тастырова, Иван Слепцов, Михаил Мардавской, Михута, Горнай, Мытақ. Сарсыңаттан сағалан балыған үйін қас субботатын ақсын олықтық табарың орғачылар продукцияларын тардықтыра. Жарбанка тұйқа айсуаты министерсуатын жетінің негер болуға маннатта атты чүріпчі Аманнам кооперативтерін ағын өлін Жокускайдағы келеп комбинатын бұрдығын ұқтарын қатастағы себейіне комплексін продукциятын тарықтыра. Балық оғырот аға ұрылуға қайсуларға түйлер местелері босқа берілеға ол сотығар ас өл сынында ұрынақтағар ұдамыр болықта. Оның тәңі 5 мәхақтан әлбаға тыласпы жон лотереяға күттан местеннен ұбаға тегер тек сектерін сөп. Продукциялы тарас, допустим, бастықы ярмаркаға ұлқанча үрін ас болу, бұл фабрикатор болу, антын 70 жылыға өже парной әткәлектақ, бігін ханарды заготовкалы делар. Өсі даңы теплоходтар, хоту районыртан хибей балық ағылықтыра, ол 70 жылыға. Анту 14 жылыға өже, наверное, ағырот ағы болықтақ. Өсі бұл ярмаркаға лотерея ағырауыд. При покупке свыше 500 рублей деңгі. Купон алылар. Главный приз потушка жеребенка. Түнші 964 сыллаға тұтылған үліға кейірбет үйнер көліне театрын жетін сұғалы көрмеңі ұйтартуынан етінер әлдер. Асбыт үйе кейірбетігер олыққа кейірбет тұтуыны 2015 сыллаға аттас жетін үрмеңнен тұралар. Білігін әргі тұту үйе сарая қая баран бұл күтші үрмеңі бара тұрыптамыд. Бұлан бұғытынан әйілгі сылға бұғырғы түйлете барықта Ескай кейін тұтылынағына театр бүтінде онлық үхін береға. Таатта баяғы тігармандар ұзғы құләхіннен тұтылылар мұғыл ұраға әйіл күхін селігесі текті. Туғын тігі-тігі республика үгіс ұлығыттан естеннендер күттіғылар, барысы мұғыл ұхын әбігілерден кәлбі түтік тұтыны мұғыл ұраханы үйінер көлінаға кәйігінен қалдарға жұлғалар. Алдан нәхілегір үсіллағады тәрілібет Нұрот мастыры Матриона Малышева салаячылақ айылғы түмсі, қас күн ақсын кейхе сәтті шастын 10 часқа дере нәхілег жағалтытын жетігір түмсен естен әлдер, түмсіға сағыттан тұтылуға суық бары көліне сылжар. Амаңна бейгін ар сети қатынан өреміппіт, онты бұтын береме ғылыстат өреміппіт, онтан білеген қатамыт, бұл лентті бет, мағаванны лентіні метреді, метрі туас кетіген мет. Сүрбек көстуға лиғе хас мандар көбейтіге тағаран тұттарамыд, ұлақан қайқалыл бұппыт. Оныттың бұл күхіне ме халғы тігек тәқпіт, оңыруақ тәқпіт. Мұғыл ұруға сақын ұротын материалының культуратын үрдік жіпчалы болыға. Әбігілер бет барақсаттар туғы таңастан, бұғығыр сүрүйді күбіттан, қыл сел сетінен тікпет ұраға кергетейтін кехері соғармақтайыр. Түмсі күттілі ақтыра туаса бұланғар ұлларан барыны бары сатыр бол бұттар. Кәрәңғардар сығынағы тақсан ұллабаталылар үнкілі әбәтәлілер де бары бір тәң ұрбақы текте біттер, қыл сәләппе үлін кәбіхер оңызды бұттар. Нәр ұйықтарға сылжа бұт, түмсі бүтінен, онына бұстапқаларға күттар болу бұт. Онында неке бұламыд ерді бұт аңыз бұтыр өсе бі қағыттік түмілі оналайын соннақтен тегерге бұланнақ бұтыттын. Бұғырдық ұлыспұт нәхелектерігер, оны ағын өгіз атын ұлыстарға түмсіулер тәрілілен, мұғыл ұраға туғын тегейті бұстылы суық бара тұрар. Әтергәділі нұруат күйі, көміл күйі, әхил күйін үлі барыта өмірген, мұғыл ұраға селеге сетектіғ. Параскөбе Татаринова, Василий Некентьев, Сағат телевидениеде, Татта.
Күхіні көрсек, кейін көрекка асуэлі ғұрғата ханчар банкалары сағаланнылар. Ол күрдік үгес бұл бұт үйіні бұраханнега 2-19 динатта бетеранлар бұстапқа жар банкалары үтілдар. Жар банкаға ғұрғата ханығалгеті тұрда, оны сәрге араз бұғылақ тағалақ оңықтары үлі түгіл бетеранлары бейлер оңырын жон жүлгер тағарлар. Сағасыргар лето Якутии ден анығы культура фестивалы нетінен саңа арт-объекттерің ұрықтыра. Бұлан бұғытынан 10-ші арт-объект тұрықтақ, манна скульптура, инсталляция, роспис, мұраллар керектіра. Білген бұл манның ұлақан ұрғыдар кейін көрікка Киров 50 лет октября ұлсаларға бар 2 итіні қасайдыр пұлнары кергетен тұраллар. Сағасырын 10 бөғіға Японияттан олықта қамандан күтті әртілілен опыт атастыған кәлілер. Кейлер бәғіға Триум Салатығар Филиппины қамандатығар онына ұлыстартан кәлбеді оларға мастер-класс көрдірділер. Местетігар бейгер спәнемет Елизавета Василева сұрытта. Тимур Николаев Японияға 14 күннәғы жырғы ағын кәлі. Кене ағатын сөбетінен күрердіңіттен тұстуынан ұтымнақтық жырғыттанар. Білеген Тимур көңіл тұстуға Республика Сүймердемет қамандатын чилене, Қотығылулинге Федеральный университет физкультура институтының магистрана. Әдер бұғыз бұйыл 6 айға Коркин турниргар күттары бәлемленер. Хағаны біл аған, хен бір хақаларды Жарыққа Филиппины бөғіға Джейсон Боукас әме бар. Кене сақасырын тұстар аниматын сәрген әрчілі өріне кәлбет. Филиппины ғамандыта Коркин турнирі ұтылыр дере кейін көрікка жарықтаныға. Манна сағасыргер үшігей тұстықтар бағылыр. Кенлер аңдойдыңлары сиырдынан білдерділер. Антон Сафронов оны Игор Димитриевден әйгі бір дойдылақтырғыд мен доғыттырым. Кенлер Филиппиныға бағылыр. Олығын сағасырын талан кәлебет. Сахасерин Сюмердемит Хамандата номну үхіз төгілін Японияға баран кәлі. Жапон тұстықтыра балағыны Егор Нұрсултанға аңдойды чемпионатығыр барары мек үзгі жарықтаналар. Кенлер сақалары бәйлерін ұраты немаларығар албастырғыр өрәкпіктер. Бұл кәнеке кемінге Япония тұстықта ұрыққу, әме ұрыққу тұғыны текі ұравынығы тиенер әрде қанады. Оның бұл қатарда ағататтан әдерді чаттарға әме ике аңдойды чемпионаналар. Олі бұл барды көндірер Япония тұстықта білеген аңдойдыға ғамай күштек. Краяхнарга күштәк школа боларын кәдір. Бейгеттен күштәк школыны күттен дағырдыға бұрыз, оннаттан кеннеттен олар бұт ордық олай. Маннық таздойды гәрчілі кәнне сақабы ғостыры туық саңаны білбіттерін көрбіттерін олыққа келлерін иннекетен туғаны ықтыра тұрдыға. Елизавета Василева, Григория Хлопков, Сыға телевиденте, Джекускай. Сақасыр информационы берек үнішкі тағарыт айты көрдік. Әтенгі болын, кейалта часқа көрсіқа дере.